ve mami matangi taulua dalano he masani mo se diosuma lotoleva que vopo o fakaa'u que eu riva que ati a vecino ibai e oi halamuna sami peni fia Kore veke o kei hufanga tai venga i tala Tongatapu ko se no fekuki. Kai ata mua ke pahoko atu ai polo kalama ko ni o forma fola hanga tonu ko ni mei he kolisko Tupou mei Toloa ai polo kalama e fia fini ka ko polo kalama peia ko e fakaa'u e saleniti o e whanau i he tawhaki ko ni o e musika i he kolisiko Tupou. Ku hoko foki ai tawhaki ko ni o musika he kolisiko Tupou ko ha kaha'u lelei ki he whanau pia ko whakatokanga ia pia ko whairewa a hono pātoloaki pia mohono teke e tariniti ko ni o e whanau i he musika o whotutu ai ai whakaari makehe ko ni o ku memei whakahoko ia he tau kotoa pe ke whakaari atuai ai tariniti ko ia o e whanau i he musika i he kolisiko Tupou. Whakahoko atu pe me he holo o e kolisi, holo assembly o kolisi me i Toloa, me he kolisiko Tupou. O e tuko i he taimini ko whakanofo ai kau whakawhe, tenau kau whakataha i he polokalama o e whiawhini. Pea koe tari pe ki he whakawhakalanglangi, ka koe tangata ki paremia o Tonga, whaiwhekau toketa pōhiwa tuane toa. Ka koe kolisi tuku fokia o e kolisiko Tupou. Koe polokalama foki koe whakawhalanglangi anga maheni o e polokalamani koe tahine kuini na spau ka kohi foki o kulotonga mea ia i he lolo a Halaevalu ena a fifio pea ko ia ko whakaa'u atuai ai whakawhe ki he tangata i paremia ke whakalanglangi i he katoanga pea mo e polokalama o e whiawhini. Koe polokalama o e whiawhinia koe whakaari taleniti hange koe na ulawe ki ai pe koe music festival ai ta ai kauifi koe tā mea pea mo e kauhiwa ai whanaua koe kolisiko Tupou pea kuo maa o pōporerei e nofo heni pau mo mea mai he tau whamafola koe ni he rea pea mo e ata i he rea walfit poine ni mai whaema pea mo e ata koe tau live stream i he Facebooka ai Broadcom FM broadcasting pea kuto e whakaa'u atu foki he tau ngahi ke tau ngahi kautaha feitūtaki whekau aki pea mo tau ngau e whakataha ki hono whakaa'u atu ko ia o e polokalama ko ni ko hono mahu i ngā foki ko uhi ko tau kāinga ko ia o kuna o tau kau whakataha mo ia me he otu murina kai tautautefito ki Aositelelia pea mo Núusila ko i foki ko tunga ko ia kuia i e mafola ai ake ngā fōu ko ni o e COVID-19 ai Delta variant i Aositelelia pe mo Núusila o kuki i whakatangata ai whewhanonga aki i loto pe ia i ongo whanua lahi koe ni. Ka kuo whangumaringi me i wharelahi pe kuo angalelei e tahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukúaho ke tokoni mai ke whakaa'u atu ai whamafola he live stream ko hi ke tau inasi ai pea mo tau kāinga lockdown koe ni Aositelelia pea mo Núusila pea whakatauange pe o ku tau inasi i he whamafola koe ni o tau kau whakataha atu ai i he houa koe ni kai whamalo mo e Fakafetái ai ngāwe anga koe ni ko hi koe mea ngāwe aki mei wharelahi ai tau whahoko whatongia ko hi ke waka atu ai a watu e ngahi katoanga koe ni me ho tau ki whonuani me ho tau ki whunga makani lorotonga e taimi o e whiowha ki a kakau
Pea moe ngahi whangatangata kotoa pe o kutau wheao mai mo ia. Hange koe nau lawe ke ai o kuosi whanawhanofo heni e kau whakawhe me ngahi kupu whekau aki. Ngahi tapa kotoa pe o e ngahi hoa ngā ue o e kolisi ko Tupou. I he ngahi tawhaaki kotoa pe o kutau kau whakataha tuai pe i he polokalama ko ia mo e katoanga o e whiawhini. I kai lau ai e kau mātua tahi whanau. Kai pehe whoki ki he kau kolisi tutuku. Pea mo e whanau ako koe ni o e kolisi lolo tonga ai au kutau kau whakataha i he houani. O kuki i uhoha tumoto pea Toloa i he houani. O ki moko pe pea mono ea. Ka o ku whakatawanga pe o ku Aositelelia tu pe i he tapa katoa pe o e tau whekau aki. Pea mo e tau whelawe i koe whanau fo koe ni hange pe koe mo mea ki ai. Tau whanau koe ni kolisi ko Tupou. O koe fo ke nau ngahi klasi whakapuleanga. Pe koe international class. Whanau koe ni kolisi ko Tupou. Pea o ku iai e tau whanau a tau tolu me ngahi whanua muri. O kunau kau, o kunau whalau mai nau tolu ki tongani o hu i he ngahi klasi whakapuleanga koe ni ai kolisi ko Tupou. Pe hange ko hono uki. O kamatai me fom taha, fom mua, tolu, wha, o au ke fom nima. I he ne hu ko he tau fo o. Pea ku ka koe ngahi tau koe ni ko whanonga mai e klasi whakapuleanga. Ko iai e whanau ko nau i heni. Kau whakataha i he ngahi klasi ko ia o e ngahi klasi whakapuleanga. Pea e tōku whai peha lawe ki ai he lolotonga e tau whanonga ko ia i he whiawhini. Whakatawanga peo ku tau Aositelelia tu ki ho tau ngahi kāinga ko ia mei tuapuleanga tautautefito ki Hapai. O tau kau whakatahai i he polokalama ko ia o e he whiawhini pea mo e houa koe ni. Ko e tu ia ko he taimini ukulotonga teu mai e tau kau hiwa. Ko e whiawhini e whakariari e ngahi taleniti kehe. I kai ke ngata pehe ngahi taleniti o e mea rea. Ka ko e taleniti o reo i he hiwa. Tatau pe i he whanau i he iwi o e tā mea e kolisi ko Tupou. Pea pehe whoki e to e whakariari pe whoki pea mo e ngahi aitemi makehe a e fom nima, fom ono, pea mo e fom feitúu. E whakariari e he whiawhini kai pehe whoki ki he ngahi whare. E to kau whakataha rewa e whanau i he ono i he ngahi aitemia o e ngahi whare. Te nau hiwa e nau tolo e ngahi himi. E ngahi himi te nau hanga hiwai. E ngahi whare koe ni o kolisi ko Tupou. E whare ko ia o te vita Tonga mo hau i tū. Pe whoki ki he whare o Super Italiai. Pea mo e kautai loa. Ko e whare Sau Faupula. Pea mo Hawati Sekomi. Ko e whare ko ia o John Wesley. Pea mo Ronald Woodgate. Pe whoki e whare o Roger Page. Pea mo Sione Havea. Mo e whare ko ia o Sione Tomasi. Pea mo Haloti Uti. Eko ngahi whare whokea e kolisi ko Tupou. Kau mo ke nau tolu he ngahi he whanau ko ia i he hiwa whakawhare i he whiawhini. Ko ngahi polokalama kehe ia te tau kau whakataha tuai i he polokalama o he whiawhini. Pakapau mo whanongo pe he wanawana iki atu ai hiwa. Ko e tataki mai ia e elone whaifekau. Elone tua koi niu. Pe whoki ki Piliuhi lomu. Pea mo e tau whanau ko ia mi he kauifi mo e kau tāmea ko ia ai kolisi ko Tupou. Nau rotonga whariari pe taimini mo taritari e pe ke whawhalanglangi ke mea mai kai kamata e tau polokalama ko ia o e whiawhini. Ange pe ko ia nau lawe atu ki ai o mau pe whakanofonofo ia. I kai ke ngata pe i loto heni he holo. Kau kuto e langa poki mo ngahi teniti a ki tua. I he ngota whaaki ko ia o e holo. Pea kuto e nofo i pe mo ia. Ai ko nganga ko wakai atu ko he taimini fonu. Fonu a loto he holo. To e fonu mo e ngo teniti ko to i he potu he ngota whaaki o holo. Ke lava mai ki ai a ki nau tolu e kau matua tau whanau. Ko kau poupou. Ke tau kau whakataha i he polokalama mo e katoanga o e whiawhini. Eko e katoanga musika e katoanga hiwa. E whariari he whiawhini e taleniti ko i e tau whanau. O nau i he kolisi ko Tupou
i he tawhaki o e musika. Aia ko e ne tu e paku whaafofa no teu i. Whaafofa pe mo e teunga mau e tau whanau. I he whiawhini, te tau kau whakatahai, i he porokalama, aia ko teu atu koia i he whiawhini. Pea te tau toki whanongo, te mo toki mamata, pe mo mea mai, i he ngahi taleniti e whakaari koia i he porokalama o e whiawhini. Ko anga koia e tua e porokalama, ko e tuta e whawhalanglangi e tata i paremia. Whairewa e hono whakatau kei mo e whakatau lama koia o e porokalama o e whiawhini. Whakahoko atu ia e whaifekau e whotua tungua tua koi. Pea mo e seta ahore rei. Ko e ongo whakatau kei ia mo e whakatau lama o e porokalama, po ko e Master of Ceremony. Tēnā toki whai atu a hono whakahoko, pea mo hono whakaikiki atu e hoko mai o e ngahi whakariari ko ia te tau kau whakatahai i he whiawhini. Ka hiria e kamata aki rewa wha hangamaheni be kamata aki a e fo i aitemi a e whanau hifi, a ia ko e ngahi whawhangu. Kamata aki e tā whawhangu, whangi whawhangu mea rea pe, o ku ngāwe aki i he kauifi, o kai fo i hiwa o kuiai ke kamata aki a e porokalama. Ea e tataki ia e Steveni Parei. Ko ia une tataki a e fo i aitemi ko ia Pearl Choir. A ia ko e America the Beautiful. Ko e kamata aki a e katoanga ko ia o e whiawhini e tataki a e Steveni Parei. Ko e Himi uraki e lauia e soane mahe. Ko e himi uraki ia Pea ko e lau o e same. Ai ko e oau lot kamata ia. E lauia e mere kaufusi niu. Ko e lotu kamata ko ia o e porokalama e whakako pe ia he tiutalahi. O e kolisi e whaifekau e tuluta fisi hoi. Pea ko e rea taritari e whakahoko ia he tangatai pule ako, whaifekau ariwhereti atiola, a ko e skeritari lahi fokia o e seasu e sirana tautaina o Tonga. Pea ka hilia e rea taritari e pule ako, e toki kamata rewa ai ngahi konga uraki, e kamata rewa e konga uraki ko ia o e whakariari o e whiawhini e he hifi. E kamata ia e he hifi, pea e tataki ai peia e whaifekau e eloni tuakoi niu. Ai ko e whaifia ai hifiko ia ai kolisi ko Tupou. E iai ngahi solo he ngahi mea rea, ai ko e ngahi solo koaneti. E te tau kau whakatahai i he whiawhini ko e solo he pēsi, solo he ngahi mea rea, he ngahi mea ifi. Pea pēwhoki he ngahi solo o e reo, i he porokalama ko ia o e whiawhini. Mo hiwa whakatokolahi e ngahi aitemi e form 5, form 1 mo e form 7. Pea pēwhoki e hiwa ko ia ai ngahi whare, ngahi himi. Ko e wepe ngahi himi ko si whiria ke hiwa i e ngahi whare. Aia ko e whare ko ia o te vita Tonga mo aho eitu, ko e himi whangeau ua hiwa. O ku hiwa ia he ongo whare ko ia. E whakawaha ki pe whoki a ngahi aitemi pia mei he iwi. Ko e whare ko ia siuperi tali ai mo e kautai loa te nau hiwa nau tolu a himi whika tolungiau feitúu. Ko e himi ko ia e hiwa i he whare sauwhau pula mo hauati sekomi. Ko e himi whika whangeau tolu. Pea ko e himi ko ia e hiwa i he whare o Sione Wesley mo Ronald Woodgate. Ko e himi whika tolungiau fitu hiwa. Pea ko e himi ko ia e hiwa i he whare o Roger Page mo Sione Havea. Ko e himi whika whangeau hiwa tolu. Eko mo toki huke haka pena mo ngahi tohi himi o whailonga i whopeko ngahi himi ia. Te tau hiwa i. Pea hiwa rewa e himi e whare ko ia Sone Tomasi mo haloti uti. Himi whangeau fitu ono.
Ya ngai momeniti me heni ko e o fatonga i he huanga mai ki he holo o e tangata i Palestini e ni o e siasi fakaa'u Tongatapu koloa ia havea ai ko whakawhiowhia tu pēni ki he whakawhalanglangi ka e tamata a e tau polokalama ko ia o e whiawhini hai ko kau whakawhia o kunau i heni ke tau kau whakataha i he polokalama pe mo e whakariari o e whiawhini heni whoku pe mo e tātai ki parisen mālolo o e siasi ko whaiwhikau Tongatapu alwheret malakai mone pea i he taimini o whatonga e ku i heni pe mo Lady Tuna Whiala Kepa ai pe foki a manakovi i he kau whakataha i he katoanga ko ia o e whakariari o e whiawhini pea tau whanofo ai o kia pe mo kau whafofonga me he ngahi ofisi o e kau talawhekau lahi me he ngahi whanua muri ai au tau kau whakataha i pe mo ia i he polokalama ko niko konga pe foki a ngahi hoanga aue o e kolisko Tupou pea moanga ko ia o ene whakahoko whatongia ko ia ai au tau Poupou nau Poupou ke ngahi polokalama ai kolisi pea mo ngahi tautautefito ke ono whakariari o ngahi taleniti ai ne utau iai i he whiawhini ko e ngahi whakariari ia te tau iai pea ko e kaweinga foki, ko e kaweinga ia o e te au ni maufulmani mai ia o e kolisi ko Tupou ko e tākanga e tau fohe pea ko e kaweinga i pe ia o e katoanga whakariari taleniti ko ia o e whiawhini e tākanga e tau fohe pea ko e rei tahaka pau mō lava o mea mai he tau pesi Facebook ko ike mō mau le rei ai ata e ne whakafofa e whakariari o tau kau whakataha tuai pe ai i he polokalama ko ia o e whiawhini hange koe nau lawe ki ai ko e hoko ai tawhaaki koe ni ono teke ko ia o e musika i heni i Toloa i he kolisko Tupou ko ha mauanga mo uia o e whanau ai koe nau hifi mo nau kau ki ngahi katoanga koe ni ku tanu maki ai peho nau ngahi taleniti ko hiko taimi ko nau osea tuai me he kolisi o kumahino he ne tu ko taimi ni waifo ke tau ongo potungao e lalahi ko ia a e kautau e ne awhio kai pe foki ke kau polisi Tonga o waifo ke ta whaaki ai ko nau ta whaaki ko ia ke nau musika waipe nau ongo ta whaaki ai pe au whainga maari e whanau me heni o nau huki ai o kau i he ife e kau polisi kau i he ife e kau tau e nea whio pako Royal Corps of Musician o hoko tai pe ai mea mao e pe nau maonga mo ui ai i he nau hoko atu pe kai ki ngata i pe kau kai pe mo whanau ku ave he ngahi polokalama ko ki tua pureanga ai kolisi pe i he whekau aki pe mo e hono ngahi hoanga au e mei tua pureanga o ku whainga maari e tau whanau mei heni o nau lava to hoko atu e ako i he musika he ngahi apiako i tua pureanga pe nau hoko atu e pe nau tolu ai o maua e hanau mo ui ka tautautefito ki ho tau ngahi kainga ko ia i muri o whaala tu foke whanau ko ni o kau whakataha i he ngahi whiawhianga ko i ho tau kainga i muri tautautefito ke ngahi siasi o nau hanga toka nga i mai ta whaaki ko ia o e hiva mo e ta whaaki o e ifi i he ho tau ngahi whiawhianga ko ia i tua pureanga pia ku hoko i pe ia o nau maonga mo uia i pe ai i he tuunga ko ia ai a wanga pe he anga ko ia o e whakakaukau pia mohono teke o e tare niti ko ia o e tau whanau
i he tawhaaki koe ni o e musika. Pea ku iai be ai ku i he ni whoku mo e kau whawhawhonga me he kau korisutuku e ngahi apiako. Na ui he ni pe mo nau tolu i he whiawhini ke whai ha kau whakataha i he polokalama ko ia o he whiawhini. Ko ia ku whakalongo pe a e holo he taimini mo e taritari ai pe i he tau whakalanglangi e tangata i paremia. Ko wakai atu ko e whawhawhonga me pureanga Aositelelia e talo whekaurahi ko ia Aositelelia whawhawhonga me ofisi o heni e nau sekretari uraki heni e tau kau whataha moia ngekana ulawe ki ai ko ngahi hoa ngā ue o e kolisi i ono teke po e tariniti ko ia e tau whanau i he tawhaki ko ia o e musika ai ko ulawe ki ai hoko ko e mauanga mo ui ia i he kaha'u. Pea pehe peanga ko ia e tau whanonga pea pau kei oata pe fakamalo e fakamalo e pe mo e Fakafetái e tau polokalama ko hi ko e heanga ko e tau whakahoko whatongiani o ku iai ai ngahi monu ia o ku tau lawe ai mei wharelahi. Pea kuo tai maari ai e tau whai whatongia ka ko hibe whoki ko hono tokanga kina pe o tau si ngahi kāinga ko ia o kunau kai ke ngata pe Tukúaho ka ko kāinga pe i he i tautautefito ke Aositelelia pe mo Núusila kunau whangata ko he ngahi lockdown ni ko ia o e whiunu aki holo ko e ko hi ko mafola ai COVID tahiwa Pea o kai whamalo ai pe ki he taine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukúaho ko e uhi ko e feitúu lalo mea ngau e aki e tau ki whaifatongia ko e ni ko hi ki autaki atu ai ngahi katoanga ko e ni o tau iai he whiawhini ke au atu ki ngahi tapa kotoa pe o tau whekau aki ai ka tautautefito ki kau lockdown pe ko e ni Aositelelia pea mo Núusila e tau polokalama. E toki whareari e tariniti e tau whanau anai mo e nau hiwa mo e ngahi mea rea. Kau kai whamalo lahi i he poupou mai ko ia ko tau kau whataha tuai i he houani. Toho tūpui ko e kau tāwhakangu e nā whawhailoa ki atu. Tatakia e he Steveni Parei.
Ko e ura ke wholawhalahimi e kamata ke tau katoanga ke e whiawhini. Ko nono ngiau, hongo furu mau e wholawhalahimi, ono ta haua, mo katako mea pei lalo ke tau hiwa. E tamai hono i kai ea, ho anga whakaofo, kilo e nguto o kulea, e tala o poto. Feitúu ilangi e, matangi moe ao, whahinga manu furipe, ngahi akau he wao. Ves whakaosi. Ko ene toki haa kotoa, a uho o sātai, ko e āwhi whio kōri oa, ko osi mai alangi. Koe wholofola e lau, ma tau tolu he katoanga whiawhia e whiawhini, to oia me he hongo fulu mahiwa e sāme. Sāme taha hiwa ves raki ki he whā, ai au peheo na whaalea. Ki he pure o e hiwa koe sāme a te vita. Koe ngāhi langi o ku nau tala ai nau ia o e otua. Pe au ku whakaha e he ata ai ngawe a hono nima. Koe aho koe, o kune puaki tala noa ki he aho koe. Pea koe pō koe, o kune whana mea ki he pō koe. O ku ikai hua aki ha leo, o ku ikai ha ngahi kupu i lea. Ko honau leo, o ku tae whana ngoa. O ku asi atu i he whanua kotoa e nau otu tohi, pe au e nau ngahi lea ki he ngata anga o mamani. Koe te niti ma aila a kua ne whakatū ai. Amen. Ki tau lotu. Moni whaua e sāme e a koeni. Nau ia mau bea Fiona. Ko nau ko ia ko ne whakalang langi. Ia ko ne tala ia lahi. Kilua mo e tau mamao o ia Fiona. Tau mai a wai haleo. Pea ha kupu i lea. Ke whanongo kia e whahinga e tangata. Ka ku whana mea bea e aho. Ki he aho koe, mo e pō koe, ki he pō koe, pia ku mau whamooni, ai tau mamao atu, ai a Fiona. Malo ku i lao ko fie e tui o Tonga, hingi Tupou ono ka maa, tahi ne kuini nasi pau, mo e whare o ha mo heofa.
lau mare ho e ka fonua mea ku mea hene sea e whare area kau mai e pare mia mo ho e whawhonga e whare area e fonua o ku hene kau whawhonga me ngahi pure anga o ku hene kau whaiwhikau mea hene parestene e sea si Wene kau pure ako. Wene kau mo ngai tangata e whanua me mo e pure anga. Ko e koe whatongia ko teu e pure ako ka ko skeri tai lahi o e siasi. Pe mo kinau tolu ko ke tāpu aki e monu. Ke nau mea ngāo e aki ai hiva. Mo whakanau aki nau tolu. Ngahi mea rea ko ke teu ke whakalangi a ke a whiona. Au whiawhia ke whelongo a ke mo kau tau he whanau he whiawhini. Mā ki nau tolu ku mea mai me he ope. Au koristu tuku ka mai ngahi whamiri. Kau ngā mea korisko Tupou. Mau whatataha he whiawhini he kere eki kohen. Ke mau mamata. Ki he tare niti ko ke whaki ki he whanau. Mau fakamalo e mai ki whainga maari e koen. E whai he korisi e teu e whanau ko whakaamu e mātua ke tuku mai. Ko i koe ngahi koloa tāpua ki o tāna ki mai. Ki he mala o e a ko pia ko mau Fakafetái ki hea whiona. E pōni nei whai e teu ki ai. Pea mau hangat mo e hanga maari e loto, hanga maari e ki hea whiona. E tāpua ki mai a whiona, pōng mamaluni mo na polo kalama. E hoi fua mai a whiona, ki he ngāu e ko teu. E tawang mo lau maari a whiona ke nofo ia ki mau tolu. Kotoa pēa ku mau mea mai, ke mamata ki he whatungia e pōkoini. O Moimoi ki mau tolu ki hea whiona, haere mai, no foi aqui mau tolo que fakaa'u mau loto atamai mo lau mari e tu que mau fanongo mo sio me fakaa'u que teu tangata a fiona loto e mo huo mau fai ben mga tuunga he keresio mau egi ko sisu kalaisko alo kako mau fakamo ui amen. Koe hoko po kia tau porkalama e pia fini.
Tāpia mo e awhiwa e tai Hapai i o tau lotoro Tonga. Whare whakatahanga koe ni o e kurisko Tupou. Mo e kere o Toloa. Whatapke e pare mia o Tonga. Ko e whakalangilangi o e katoanga o e whewhini. Whakau toke tā, pohi o atu e ne toa. Whatapke a lot whawhanua, o leiti whawhanua, lot tanga o wānurunuka, o mā leiti tanga, e kia leiti tūna whilakep, pia moe hou eiki o e whanua. Tāpia moe tātai presidenti o e Siaspo Siriana Tawataina Tonga, Right Honourable Reverend Tongatapu, te vita koloa ia havea. Kau mai tātai presidenti Marolo, whaifkau Tongatapu alifaret marakai mone. Whatapia moe CEO e Ombudsman, kau mai CEO e Justice, ka moe kau kure ngā aue, mo whainga maari ka mo mea mai. Whatapat ki he Lord Chief Justice, Your Honour Michael Whitten, and your good wife. Whatap ki he incoming new High Commissioner of Australia, and your deputy, and your families. Also representatives from New Zealand High Commission, and all those who are here from diplomatic missions. Whatap ki he whawhonwherarea Puruaki, Tongatapu hiwa, kia mutoru mo lava mai pia me he wharearea. Whatap ki he tarekita o e TTI, ka umai pureako e Koristonga, pureako e fakamalo mo Tupou, ka pureako mo lava mai, ka whataha i he whewhini. Whatap ki he tokon sea e PTA, ka umai sea ko mitingau e ka tatu tuku. Pa mga he tuunga kotoa pe o tāu ke aku atu ki ai whakatapu koe ni. Normally, we have annual music festival. It used to be a music competition between the 12 houses that we have at school. But in the past few years, we have changed it to be a music festival in which we bring together the ensembles that belongs to our music academy, and they perform for us. Pea aku wanga maheni pe koe e whiawhenia o e whanau, ka mo ngahi mātua tau whanau. Kai he ngahi tau mai ki muini, mo whaampe ke whawhi, pia moha kakai, pia feitúua, ke nau lama mai. Pei he whiawhini koe whakakoloa la. Heni e take pureanga, pia heni pia mo e take o siasi. Kau whataha mo mautolu whautua he apini, pia mo ngahi mātua tau whanau, ke tau whanongo, ki he teu whai he mau whanau. Taim tatau pe i he pōni, o kuea he porokala mai ia, i he ako e whanau, i he Form 5, Form 6, Form 7. Part of their music course, they have to do an item for their practical component of the course. And tonight, we have here Bilai Ilolahia and Savelio Mataere, sent from
the Ministry of Education, and they are here to assess the performance of our students who are sitting for national exams. So there will be two parts in our festival tonight. Part one is for the two assessors to make the assessments, and part two, it's all entertainment and selections from different ensembles that belong to our music academy. Fulolo ak whaoha o ik moe kāinga, ako whiwhia au pito, ne poaki mai pē ai tahine sea o e PTA, kuin na naspau, uanga maheni pē ke whalanglangi I he katoangan, ka kune poaki mai koe haere o plotonga I wawa. E taim tatau pē, kune sponsor e live stream, ke na awhio hanga tonu mai pē ki he ki katoangan pe me wawa. Ko ia koe whiwhia ke tari le rei ki mō tolu kotoa pē kulawa mai I he FFI. Kore whamore at pē mo wanga maheni pē ke o mai e kaumatapure, kore skuin Salote, mo Tupou High School, mo Tonga, mo ngahi ako ke, ka I he tuunga ko e aho, mo ki whainga tā ia, whi maue ke riunga ua pe riunga tolu ai lahi o e horo, kai lava o mai katoa ke tau whiwhia. So tonight, sit back, relax, and we hope you will enjoy the music tonight. Thank you very much. Koe talawhatapu e ko au whaki. Paku makore ke mawhamalmalo atu ai. Kai whakahoko atu ai tau proklama o e whewhini. Te ke tau kamata e ngahi items pe mehe ngahi kalasiwi. Whawhi he ni ai tarekita e musika. Whewhikau eloni tua koe niu. Papihe ke ka wif palasa e kolisi ke na oatu. Ai item ko fa'uia e punake pe me Scotland ko Peter Graham ko hingoa e fasi ko Phoenix.
Malo atu ko e fasi ura kia ke me kau ifi. Whenga maare ko ni hange ko mea ne mea ke tantak prea ko. Ke tau hoko atu ki he ngahi ke teki nau toro pe me form 5. E atu e nau ngahi aitemi ke hui ko e sivi o e whaprea ngau e taoni. Pe koe e tokotoro ke nau kamata atu i he whiawhini. Talawo ko Tevita, Fatai, Nuuhiwa, William Muti, Manu. Whaleari atu ia, ki he mea iwi ko e koaneti. Ko e wā ko e talawo ko Sione, Fifita, Halatanu. Tene whaleari atu ia he mea iwi ko e Hoani. Te peheke talawo ko Siosifa, Maafu, Finau, Mansela, i he mea iwi ko e Palatoni. Our three students from Form 5, we have Tevita Manu playing Cornet King, Sione Halatanu, Iona, and Siosifa Mansela, Grandfather's Clock. Manu, Sione, Halatanu, Siosifa, Maafu, Mansela. Koe whanau koe ni i he form 5, na watu e nau IA. Hange vio mō mea I, ko yanga maheni whoke unau taktaha e fo I whasi.
ka ko e tukunga o e taimi tau fia pe u loto le o office be me potunga ko ke whakataha ki na tolu ia whasi pe e taha. Malo pito te tau hoka tuani ki he form 5 ai pe, ko e toko tolu, ko e talawo ko longi lusi teu fo o fifita, tene wharea atu i he mea ifi ko e palatoni. Pe ke talawo ko mo ui he keres filo, i he mea rea te tau ai pe ko e palatoni, pa pe ke talawo ko Paula mai le lautoa, he lotu Moimoi a ko teu i he frugal. Tēnā o atu e nau ai i he taimini. Kawai ai longilusi fifita mo ui he keres filo pe mo Paula ako teu. Da hoko tai pe form 5 ai pe u hene talavou ko hanteli senti peika. Tene o atu ai
ake ne hiwa, I he hiwa ne to'o me he frimi ko e Greatest Showman. Ko hingoa e hiwa A Million Dreams. Handeli Sandy Baker. Koe ai ia whahinga mea rea pe o kawai pe moe reo. Koe au whiri ai handeli ke whare ari a hono reo re rei I he whiawhini. Rodonga e aue ai tare ki tā moe kina tolo e teknisini. O kore atu ke korisi ke tau pasipasi mai ango whai sivi. Virai irolahia, pe kia saverio mataere fungarei. Lai heni e vefini ke sivi ai e tau whanau. Through the dark, through the door, through the no one's been before, and it feels like home. When they can say it all sounds crazy. Oh, they can say I've lost my mind. Oh, I don't care, then so call me crazy. Oh, we can live in the world that we decide. 'Cause every night I hear him and the brightest colors fills my head. A million dreams are keeping me awake. I think about the work of peace, the mission of the one I see. A million dreams are keeping me awake. A million dreams for the world we're gonna make. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. Form 5 students. Giovanni Paolo Finau, he's playing the bass in the ballroom. Viliami Daungahihipo Moala, playing Zardas. And Atunaisa Feitúu Whakaanawa Tokotaha, playing acrobat. Thank you. Tautanga nere ai form 5. Kau whapofonga ko Giovanni Paolo Finau, Viliami Moala, te mo Atunaisa Feitúu Whakaanawa Tokotaha.
Naisa Tongatapu, ma vriami moala pe mo shovani finau I he nau whareari. Ko ni lava kakato ia a form 5. Ko ta hoko atu ke form 6, ko form 1. E kamata kia e kautalawo ko ni e toko wha, ko kolinias funaki, e whai atu ne ai me aifi ko e koaneti. I talawo ko Simone Lewis kia kaha Christopher Manu, I mea hifi ko e Yvonne, talawo ko Seas Tua, I koaneti, pia whao siaki e kulupu ko ni e talawo ko siuperi wharekaono, e whareale atu I mea rea ko e xylophone. Ko e mono en ko raki toko wha ko e kandidate ni e toko wha te tau kamata aki e mono. Malo.
Kone lawa e kolopo ko fikaa'u laki pe me fo mono. Ko Pilinisesi funaki sai mone manu sa stua pe amo siberi fore ka ono I me area ko xylophone. E tau hoko atu ki he talavou pe me fo mono ai pe ko Angelo Calapanciano. Tene o atu aene ai he fini ake aene hiwa pe mo ne taki da I he fasi ko wait in the water. Travo con Diego Angelo Calapanciano pe me he Little Italy Pisa.
to buy a billabong. Surfer girl, type of girl I like to feel a bond. No water, really wanna rock a boat like a hurricane in a perfect storm. Lord, ask her where she on her way to Halaevalu. Said she loved the North Shore, bikini top, black scots in them board shorts. Palau, Palau, can I wait in your water? Can I wait in your water? Can I wait in your water till I catch a wave? Lord, can I wait in your water? Can I wait in your water? Can I wait in your water till I catch a wave? Yeah. Like the sun, I can feel the warmth. Heat wave during winter months. So type of love never expire. Burn slow like a bonfire. Ask her where she on her way to. She said one way up. Said she liked the North Shore, bikini top, black scots in them board shorts. Palau, Palau, can I wait in your water? Can I wait in your water? Can I wait in your water till I catch a wave? Lord, can I wait in your water? Can I wait in your water? Can I wait in your water till I catch a wave? Yeah. When the sun fades and I'll float your way, I'll be staying alive just to catch you away. Wait in your water, can I wait in your water? Wait in your water till I catch you away. Lord, can I wait in your water? Can I wait in your water? Can I wait in your water till I catch you away? Yeah. Wave in the water. Yeah, Angelo Colapanciano. Me little Italy. Koe ngai pe mo me I ko kawenga ia ko lisi ke tauni ko takanga e tau fohe ko fakaa'u ia ko fohe kotoa ke I loto tahi ia ka ngaholo ai foronga ai waka ko lisi ko Tupou. Ko ne kakato ia ai form 1 te tau hoko atu ki he form feitúu o koe toko wha ai. Pia koe ngō kandidati fikaa'u laki i he form feitúu o koe ai talawo ko sosifa waka e whareare atu ia I he mea iwi koe bass E flat. Pepe ke he talawo ko tepelaine prescotti I he mea iwi koe trombone. Ia koe Tukúaho, ko sease waka, o atu ia whasi koe hiki chip. Seosifa waka, te mo tepelaine prescotti I he whasi koe Blue Bless of Scotland.
Our final two assessment performances are tonight are for Form 7, Siasi Mano Fetoa, playing Glorious Ventures, and Salesi Mafileo, Constant Etude. Please welcome our final assessment performances from Form 7. Tongatapu whaosi he Form 7, Siasi Mano Fetoa, toko ni matapu le lahi ia. Pea mo e tarawō ko Salesi Mafileo, tēnā o atu ena ai e mea i whika koa neti.
Mano kotoa, sare si mawhreo. Ka moe kakatoia au ngahi ai klasivi. I he form feitúu whakakatoia e ango talavo koe ni. Ko ne lawa ia e konga ulaki, te tau hoko tai pē ke he konga hono ua o e polokalama e poni. Pea o kui e Stacy ai ka wifi palasa ai kolisi, ka wifi ka ulaki. Grupu ulaki ia, tēnā o atu ai fasi. Ko e movie soundtrack, o e whaiva kutui ko e tolaha motoro ka uwhiwhine ako naki, ne mo whaasio he whaiva o James Bond. Ai ko e Tupou 7, ko e kau tangata iki ko e Mission Impossible. Ta ko e whanau iki lewa ko e Avengers. Ko e ngai whaiva ia, e hanga he kau i whio whinga ki ahi ke o atu ai soundtrack o e ngai whaiva i he taimini. E roi ni niu, ka ma e ka wifi kurupulaki, ai kolesko Tupou. movie soundtrack James Bond babegi Mission Impossible. Koe pada tau ke tau polo kalamat mea pe ho eki o ku whenga lahi pe kolisi ke puke puke a ono hiwa i o ngahi himi. Koe kau hiwa ia te nau ai ahi
i ngai himi o ku ikai ke whaahivai te ngāwe aki e ngai whare lotu pe a whai e whengalahi i whanau ke nā wako e ngahi himi ko ia ke lawarelei hono hivai ko kau hiwa whika ulaki ko whare ko te vita Tonga pe mo whare ko Aositelelia pure hiwa ko Napoleon ne Palu pe whai hiwa ko ulaki kare pe te nau watu i he whewhini a himi whangeau o furu mahiwa wha ua hiwa na e alo e tangata tu i ia o laku e ne pula na e lahi e ne ongo sia ta taha pe ai mea ne fua ves whakao si eiki tokoni mai ke ulawa whakamolu ai makani tā ki fuu ai talatala o ngāhui au ke u fualahi. Ko ia kuhe nia e whanau koia, whare ko te vita Tonga, mo e whare ko Aositelelia. Ke nau ahi ke hiwa i atu, e himi whangeau ua furu mahiwa. Hiwa, kau hiwa pare ko se te vita Tonga ka mo Aositelelia. Ai be se ua ko hui ko tau taimi, ka tau hoko tai be ki he akademia musika. Ampare mia ka mai ko whawharanglangi ko e kulupu ua ni o ka wispalasa. Tau lai tahe te ki nau tolu ko e whanau be ko e toki ala ni ke mea i fi he tauni. Ko tautui lahi pe ko tau fakaa'u ko kinau tolu ia te nau hoko atu i he kulupu urua ki. Ka ko fia lahi apito ai kolisi ke poke whanau ko ini ko ka wifi chiunia ia ai kolisi pe ko e talawau une tonga i ai whanau ko ini ko sione nai toko. Ka te nau atu ai te mi eua ai te mi urua ki ko e whau ia ai tangata ko Pen King i he tahiwa no taha ko stand by me. Whaarea rea toa ia sione ta auwha pia mo sini lau sailosi. Sione nai toko pia mo e chiunia pen. When the night has come and land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid.
just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Just as long as you stand by me. Just as long you stand by me. If the sky there be look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea, I won't cry. I won't cry. I won't cry. No, I won't cry. shed a tear. I won't cry. Just as long as you stand by me. Just as long as you stand so by me. darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Just as long as you stand by me. Just as long you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Just as long as you stand by me. Just as long you stand by me. Sene taufa, ke mo sinlau sailosi. Ke mo talapau ko ni, malo be na hao mai be boy fai fi lockdown ni. Na ufononga mai pe mi tau fono ka uma api. Malo pito, ne toko te tau hoka tai be ki he fakaa'u ai chiuna ben. Mumia I foki ngai fae o kututuko ya go he wike ka hau. Pe te nau atu ai nau fasi ke fa'u ia pe me he hiwa ai kau hiwa pe mi Britania ko black lace pe ko hinga hiwa ko hooray hooray wike ka hau, this is our holiday. Sane nai toko pe mo hooray.
China pe mari nau kamata pe he ifi pa mo ta runga pe tau ka o lewa pa nau toki ifi kakato le mara bito sene toko te tau hoko tai pe ki he fare ko super italiai pe mo kauta ilo mo fare ko ni pe pure hiwa ko sione mai le mahe pe fai hiwa ko mo sese tawa Latu. Tena o atu e kina tolu ai himi tolu ngeu fitu ko fulu ma valu. Tala no ai ki he aho o e ki tolu fitu valu. O atu ai e ngo fare ko ni ha vespe ua, vesi ua ki e he langi ko mahai ko e ki o hau. Mo ngahi toko afe mo longo afau ko hoko ai fu aho fakamalo. Mo sese Latu pe mai fare. Ko siberi Italia i pe po kauta i loa. To the two houses, Paula and Super Italia and Kauta. We'll be returning to the Music Academy. We'll hear from the live band and we'll hear some blues music featuring Christian Mailiseni and Samuela Halaufia. They'll be playing Boogie Woogie, which is composed by Pinetop Smith. Boogie Woogie by Pinetop Smith, performed by Christian Mailiseni and Samuela Halaufia. Thank you very much. Let's give them a warm welcome.
Christian Malesen sama Samuel Halafia Fekuki mo tata lele pehe ki henia saverio ko toki tokonia to he ka o te tau hoko te pe ki he kauhiwa whare ko Sauwhau Pōra pa mo Howard Second te tau hoko te pe ki he kauhiwa ko ni te nau whenga ke hiwai atu himi whangea o tolu mo furu mātolu ko pure hiwa ko vriami Tupou ko whaihiwa o Nafetalai takafua kataki mai veo tataha e te puha ki ofia te peki to mau peka a te puha ki ofia te ki kauhiwa taki mua taki Stacy sio ke mau lele ia whaihiwa Nafetalai takafua peki a Shirley Silva pure hiwa ke ko ai kau hiwa foko ni kau ai kau re kau mai me he ngai fonua muri ai ko hiwa mari ki talabo ko na ko lutim ni pakireata hau mei Hawaii kau ku tau kau fata ha duai he Hawaii fata wang be wa watu ki he I Hawaii ki family ai hiwa ko ia a lutim ni mari au pito te tau hoka te pe ki he Premier kama kau whaafe ai ahi pe ma kolisi ke lava pe mo Stella hiwa ko ni orchestra pia ku he ni ai whai hiwa ko Stephen Halepare pate na watu ai temi e ua ko raki ai temi ko viva la vida pe whali alia te ki talawau ko Netaneli Kalilia Fungawaka Christopher Fonua I he whasi ura ki ko viva la vida Stephen Halepare ka mai orchestra halo
An amazing performance by the orchestra Netalini Folnua. The second piece by the orchestra is the Superman soundtrack by John Williams. Please give a round of applause for the orchestra. Whaiwa iloa koe Superman. Marawito koe te la hokatu ke kau hiwa hono hoko. Koe wharea ko Sean Wesley pe mo Ronald Woodgate. Koe pure hiwa ko Siasi Hageai. Pe koe whaihiwa ko Siori Lulu Tapueluelu. Tena oato e himi tolungeau whitungofuru mahiwa. Tolu whitu hiwa. Ka inga mo hangahake ko eiki o kuhau. Mo ngahi toko afe mo longo a whau. Hallelujah. Kua hoko mai ai hau. Tena watu ai vesi uraki pe mo e vesi whakaosi. Ko himi tolungeau whitungofuru mahiwa.
Hiva, se le ruru tabelueru, ke mai himi, tolu ngau whingo furu mā hiva. A malo atu ke mo whare koe ni, Sean Wesley ka mā Ronald Road Gate. Te tau hoko ai tai pē ki he Music Academy, te nau o atu e ngahi whasi, te mea chess. Ia whasi e tolu, o atu e chess pen e korisi, tēnā watu e whasi uraki, ko e brass machine, ko whau ia e punake ko Mark Taylor. Ahi pe whanau pe mo e academy ke nau ngau ake ngai style ke he musika, pe aku kau ai chess band. Koe whahiwa i he chess, ko telekita ia musika e whaifkau e loni toa koe niu, tau sio mai hao fotuu ai chess i he kolisiko sia tautai he tau pahau. Mahalo. Chess, koe brass machine. Koe ai te whikaua, ula ve whanau ngai whae ko tau pe i Lātūfuipeka, te watu e tariu i September. Koe ku watu e whasi koe ni, pe ma ki mautoro ko tau pe ngai whae. Koe whasi to oia pe me he whaiwa i he taiwa nongo furu koe Blue Hawaii. Pena e hiwa i Elvis Presley, I first can't help falling in love. Ko ia uhe nia tala ho ko sione ofa sisiaila vaka, kene o atu I first ko i ma e ngai whae ko tau pe i Lātūfuipeka ko te watu o e taliu i September i e mai nai. Can't help falling in love. Only fool I see, but
life too. For I can fall in love with you. For I can fall in love with you. The last performance we will hear tonight from the jazz band is called The Final Countdown. It is written by Joey Tempest. Final Countdown by Tupou College's jazz band. Vito kumalo ati eloniu my chest band. What the first go ya the final countdown. Malo vito ko de la vai fare per me chest band. Te da hoko atu ki he fare ko Rocha Beach per mo sona havea. Rocha Beach per mo sona havea, pole te be. Ko re ben ke kau mafana ko ta fana fa fo vito fia. O ku ata pe do bete pile ko no fat me fa ha to ku mai kai o fa ke to ki fakaa'u ki ho ki tamasi anai ta fakamalo atu i fia ko fare ko Rocha Beach promotion havea ko pole hiva ko Michael Muffin pe ko fa hiva ko Suriasi tolu fa ngau hiva ko fuluma tolu o himi o ku ia ha kerianga siliva koula e malata ngā hi mea mahu inga, ka koe whenai ai whanua, e mau ai koura tūki mua, ai poto monia. Suria stolu, na mai whare ko Rocha Beach pe mo Sone Havea. La
Victor, whānau ko mātou, kārea ko Rocha Page, ka mo San Havea. Fakamalo atu ke whahiwa, Surya Store. Te tau hoko mai ki e Aositelelia e tau ngahi pariari pe me e ke te mia musika, ko e saila o e hiwa ko e acapella. Pea tataki pea e tarekita musika, ko e aitemi ulaki e watu e acapella, ko e fasi iloa pa momotua, o ku iloa pea ko e all mata Hapai. Fasi ko ni na e whaia e kolisi, e wholau watu e kau hiwa pa me kolisi, a Tongatapu, ki Aositelelia i tahiwa Halaevalu. Pena e kei mai mo ako ai e Pilinisesi kalau ni ahoko ia o siasi tautautefito i he kolesi ko Tupou i nā whalu. Pea kaweni ngai hiwa o hiki i he kau hiwa ko ia. Pea ahi atu e tare ki tāpa mo e kau acapella ke nau whai atu ai all mata Hapai. Ko e whine eiki pa mo e ne ki i papi na ne kumi ke awe ha ne fo i hui. Malo. The second a cappella item that we sung this evening is called Steal Away. Steal Away, written by Wallace Willis. It is an African-American spiritual. Down here
Ia o le ho akapela a taisi. Ngai te ko rea mai kia ko kau akapela ko ka wifi palasa pe ia. Pe mo nau ki te unga bena nau whenga ke kumi. Mo tolo ko nau mo mea mai pe me tua pureanga. Ma haki te unga e whanau tari pe mai loto Fakafetái. Tēnā watu e whaari hono tōru ko nau whaswha o si ia. Pe ko ngahi whasi pe me he Pacific Medley. Pe atu ia e whanau akapela. Whanau akapela ia Brazil me Pasifika Medley. Ngā he whasi ka me Pasifiki, whakahaamoa, whakatonga, whakavavau, whakaeua, whakaasea kia whoi whakatoloa. Mālapito, te tau hokatu ki he kauhiwa whakaosi i he pōni, ko whare ko Son Tomasi pa mohalo tiuti. Te nau hiwai atu ai himi, whangeau, whitungo furu mā ono, ko e pure hiwa, ko Naftalai o Huafi, ko e whai hiwa, ko Sonatane Kaufusi. Whangeau, whitungo furu mā ono, ko e himia, e hiwa e atu he whanau koe ni. Ai kolo o e tuilahi, Jerusalema e, ko mālohi mo masani, e ngalo nai a whē. E kapa hoku a koa peko whakahonge mai.
ko ato nai kotoa ai ngā hi matawai. So na tani ka fusi, te moe whare ko St. Thomas, halo tiuti. Vito ko whanga o kukunga no ia. Whare ko St. Thomas ka ma halo tiuti. Mau tautautefito ki lalo ai. Te tau hoko atu ki he choir, selected choir e kolisi. Pea o kulahi pe ngahi hiwa ko ngahi antema, ngahi hiwa ko wako e whanau. Kakahui ko tautaimi. Ko ia te nau whenga ke o atu e whewhini ai o mo whau. Ai punake iloa ko mosaati. Te koe ande mauraki te nau whenga ke hiwai atu ko koloria. Koe whai hiwa, ko viri hui lomu, pe moe select choir ai korisi. Tarak whanau o paspasi vai ko select choir. Gloria, gloria, gloria,
final performance by our select choir is another of Amadeus Mozart's compositions, Agnus Dei. Agnus Dei by our select choir. Ito oito pe select choir ai na ai tem for asi. Ko fa upe moia mo saati ko Agnus Dei pe ko lami ai tua. Pe ko ai ka solo ko ni ku na o atu ngahi solo. Ko solo soprano ko superililo. Pe ko olo to ko Misaeli Tangakawa. Solo te noa ko Angelika pe ko solo laulalo ko sione whangalahi. Mo kata ke o paspasi mai whanau ai select choir Wiri Hilomu pe mo Angus Day. Ko ena ai lami ai tua kune ave ngahala mamani.
ai kau koea ai kolisi. Egi motoa nene whae solo sopulano se whalearea ko ki motoa e feitúuna pe mi taulanga pe mi maufang. Tau fia ko tau pe tolahi e whanau pe mi funga whaua. Koe toi aiango ai te me ua. Pea ki whainga maari e koe ni kore to ke katoa e kau e ke te mi musika ke maulawa mai ki he funga stesi. Kau kore wha more pe premia ka mai ka whaafalangilangi ka mai ka tau whanau. Tu mo ke ki whakawhiloa ki atu he whainga maari e koe ni e tunga mātua o whalala kei e tangatai pure ako ke nau whakara teu i pe mo e ke te mi e musika i e kore siko Tupou. Kore te ke whakat pepa mo lawa mai ki mua ke mea atu e ho i ki ka te moutoru. Ko e tarekita e musika, ko e tangatai whefkau e loni toa ko e niu. Ke me hofoa Tongatapu. Ko e tamai oeki un tokanga i ai kuaia, ko viriuhi, lomu, ke me kolomotua. Ko e tiunia pen, o ku tonga i e talo ko sione nai toko pe me longolongo. Kau mai kiai, pe mo arifareti tau whaloa, pe mo siwa e penisa, pe mo mawai manfekai. Koe kau tangatani unau tohangkina ai tiunia pen. Koe talako ko hare parei, tokoni kia eloni i he iwi, pe mo tokanga i e kau kosie toa tata whawhangu eni e ke te mi. Pe pe foki ki he toka i ai orchestra ai korisi. Koe Fia foku ke kau koesto tuku, no tokoni mai ki talako ko te vita Núusila, tokoni mai ki ano tonga e kau tā ukurere, pepe ki a sosi whanau i he tāna wha, pe mo tai maari e whisi hoi. Fakamalo vito ke kau tā. E ma ai tama eki ko te vita kisna, ko tā hene uni toko ngai sound system o e kau iwi. Marapito Tevita. Te pe foki ki ka tangata koini ko sione whangalahi, me ken li fine pe mo frimone taupaki, na u tokangu ni muna utolu ki he kuaia. Pea marapito, kau fu kau tangatani. Te pe ki he tokotahu ni tonga i STC ko mo sese taupaki, pe mo whewhikau ko Mexico wairea pe mo malo ni laimani. Nana o toko ngai ai matalai a kau pe pe ki hono fola. Pe mo whala pe o matamata rea Stacy he kau tangatani. Pe ue whok pe mo pure lahi a e kau iwi ko mere niu. Mere pe kauna ngai ni ko neanga toka ngai kina. Ai koe whae ia whanau i whi, ka mo whanau e te mi ko mere niu. Mo katake o pasrasi mai ai kinau tolu eni, o ku nau whahoko ai e te mi o musika, ia ku nau whangoa kotoa pe ki he whakatau kei, ai whare i whakateki ne kare, ko e tangata i pure ako ia. Mahalo au pito. Te deu, puno. Mahalo. Mahalo pito, o tangata. Te tau hoko tai pe ki he aitemi ai i whi, o mo whasi e ua. Ko au sea ke tau ngai pōni, ko whasi ua ki. Ko e Where Eagles Sing. Where Eagles Sing. Ko wha uia ai punake ko Paul Lovett Cooper. Malo.
performance by the Music Academy is Alleluia Amen, composed by Karen Buckwalter and performed by our senior band. Alleluia Amen. Faskoni ko Alleluia Amen. Fasia faaosi a kawifi. Pela hiri ko ya te tau toki hokot ki faaosi o tau programa. Katoia ai te mi ai fi. Alleluia Amen. Te ke tau faaosi tau pokalama ku fafonga te beba mo fakamalo ki e premia ka mai fafonga Tongatapu hiva na takoni fakapanga mai ke wi ke fatongia o e poni. Fata tau ke tau pokalama tau faafei heni ai Presidente o Siasi, Right Honorable Reverend David Koloi Ahvea, ina fai mea fakamalo o e katoanga. Kapu ki e awhia o ko māku mapi, o mai wakaha makoe,
Taka mai e whonua, pure anga, mai rotu. Tau Fakafetái ki o tua mafi, whainga maari o e whiwhini. Ko tui nai uhinga e tu ke u fakamalo, ke u whahonga e Pilinisesi. Whataha pe mo e pure ako, pe mo e korisko Tupou. Ke whea te fakamalo, ma kehe ke whakalangulangi. Ko hui ko e whainga maari e, ka ke mea mai. Ke whakahonga e fu katoanga ko eni. Ko pai he whanau he poni. E tāno ana tau kamarari, amanak pe katoanga ni ku whainga maari e tahine kuini, ka ko hui ui toke lau. Ka ko mea mai pare mea umau fakamalo tautautefito. O what, ngau e ku ui ko i kia e. Hanga pe kam nau ki whanongat na ke ki ngu he tapoko he tae whahiwa. Ako hanga tau ko ki whahiwa ko e supameni na ke. O whata pito supameni. Ngau e ku whrala ki aia e whonua. Ku whemau peha tāpuaki mai ngau e ku ke whai pe mau lot pe o hufia. Ko e whamalo ki he se whanearea, ho e ki o e whanua mo mea heni, lo tanga wāno konuka, rei tia rea matua, matua kotoa pe ko mea mai. Ngahi ako anga, ngahi kautaha ko istutuku, tau i whanau, me mātua, whamalo, whakaru fuatu. Malo mo mea mai ki whakaao ngai, ai whuteu ko eni ko eiki. Ka vega bau na ko e whiwhini ko pure be mo ne ki kau ngā we. E lava o whakahonga whiwhi ai whutapo ko e poni. Ka ko mo mea tō rahi mai ko whakamalo tautautefito. Ko tau whakiange ki he ongosia, ki he tareniti, ki he ngāwe ko whai he pure, ka mai Academy of Music. Haki konga si beo e tau honga ia. Ki he ngāwe ko nau whai koe ko whamalo tautautefito. Ki he Chief Justice, ki a mahono hoa, kai maa ki motoro kotoa pe ko whakaloa e whiwhini. Whamalo tautautefito ki he kauhiwa himi, malo e ki tauhipe tau Latu, tau e mea lelei, ai whenga ke whakaonga e ngahi koloa o ke tau himi. Whakausi pe ko e ki mea e ua ma kehe he poni. Raki pe tarekita e musikampo kau ngawe, kau tokoni, mau whiwhia. Koe u whiri koe ni koe selections koe ni he poni. Hange kune omia ki ea lelei ke tau mana vai. Hano ki whakaata atu aho tau tareniti. Ki ngahi mea o hoko i mamani, ki ngahi here huila me ngahi whaiwa. Ka whakawhiawhia au pito, ai konga ko ia. Ako poupou atu. Koe haoni tānaki mai e ngahi koloa o e mo ui me tua pure anga. E whakoloa ki tau toro. Koe pōni mo e whu katoanga koe ni. Ko nofo whakau. Koe ki whai nota kotoa pe. Ki whai nota kotoa pe. Oku hiwai pe, hiwhi pe, hahono mea rea. Ki hono tuunga whakamusika totonu. Koe whai nota koe ni e whukatoanga e poni maharo ku lau miliona. Ai whai nota mo ngahi combination kehe whakamusika. Mo fu taimi, mo fu iwi, mo fu koloa, mo tareniti, mo ofa he musika. Ko tui koe mea ulawa aki ke whakahoko lelei, ai ngahi o ngomo, ngahi rea he poni. Koe korati ki tau tau ulawa mai, tau pas mua mai Academy of Music.
malo e mauivi. O kai pele ai au e lotu, ke ofa peko he mea uke whai, te ke poto ko ai. Me wane kai ke ako ai. Ofa ai, te ke poto ai. Tako whikau ia mau whambe, hoko atu aki he ngā we, tau he musika he koriskutu bou, ka maa ngai hako angai sesi. Mo ofa he musika he ko ia whai ake tau lotu, mo ofa he musika ko ia e taha ngā hi hala, fōu ki tō puri anga, e ala hoko peko e mui aka, o e kakai o e whanua. Ora wha maa popo, ofa lahe o apito, e ni motor kota peu lawa mai, tala monu ke koriskutu toka, na ki maa pe foko e puri akona e whai ako akapulu, ka kon kuhiki mai ia tare kita musika, mane hanoanga e akapulu na e uhawa ia ai whakateknikare, ahoni kau tau whiawhia pito puri ako, maalo hono puke ho kaungawe, maalo hono whai musika, e tau Fakafetái kotoa ke mafi. Kai ha tau tutuku, ho eiki, mō mana tua mai si ngā whai, koriskotu bau. Popo mo ofa, mo lota mo hufia mai. Ai ngā whai honi, kuhi tau lawa o sio mo mata poni, ke konga siti. Pai le lei, o whai apia koni, ka maanga ia koe siasi. Kai ha mo mea atu, o whai mono ia, o tā bok mo doa mafi, i mui koe ni me mui ka hao. Ke ule wahe, mo ofa atu. Maro. Fakamalo atu ki Pilinisesi. Tau hoko atu ke tau himi whakaosi, tataki atu ia kotoa, kinau tolu kotoa peu kau ke Music Academy. Pate nau o atu e tau himi whakaosi, hiwa ne toki tukuanga me pei he tau ko osi, o ku iloa peu ko blessing. Pea ku mo tolu ku mo mea ai tā puak whakaelo ne, nau mipa wahe ono vesi o wake he ua furuma fitu. Ko ia e o atu he whanau, koe tau himi whakaosi ia, pera toki whakaosi a ke resi. Ke tā puak i maki mautoro e sihova mo ne tahu i. Whaolo mai sihova, no fofonga ke te mautoro mo ne alo wha. Ke hāngai fofonga mai a sihova, o atu ka te mautoro ai ne merino. The blessing, the mo elo niu kama Music Academy.
grace be upon you in 1,000 generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and the children, and the children, and the children. May His presence go before you and behind you, and beside you, all around you. He's with you in the morning, in the evening, in the coming, in the going, in the winning, and rejoicing. He's for you, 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 He's for you. Fakafetái tau kaos ka keresa ki ko sisu klais ko fly tua ko tamai sio he lau mari maano ni ki tau tol kotoa pe ia potai ngata. Amen. Toi katoanga kau whataha toi he whiawhini katoanga o e whakariari musika ai kolisiko Tupou mo e nau academy ai musika o e kolisiko Tupou. Koia koe whakapapa whaosia e whawhalangi o e katoanga ni koe tangatai paremia tonga whaifekau Tongatapu hiwa tua netoa pea pe foki ke hoei ki whakawhena nau mea heni ke whakalangi e katoanga o e whiawhini pea koe Fakafetái e whaifatongia ke tahine Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka Halaevalu mataaho Tukúaho ko hiko e ofa pe mo e fakaa'u mai e Tupou ko hi foki ko e katoanga ko ni i he lea pe mo e ata ko hi ko e Tonga hono kotoa pe feitúu pe i korope e tautautefito ni yo tau kainga Tonga o unau fekuki pe mo e lockdown ko i Aositelelia pe mo Núusila Hapai atu ai pe fakamalo ki feitúuna
tahine Pilinisesi mo fakamalo ki he tau sponsor ia o tau polokalama Fakafetái ya watu ki Hapai malo ki ia pakreata pe mo kau feitúu ia pe ai malo Tupou pe mo tokoni befo ko tau ngai ho nga o ko pe kau kataha tuai he howani feitúu ia to pe me kolisko Tupou me Toloa i he tau feitúu ia alipate ki sina fekuki kia pita takafua mo Tupou rea kau ma fokia fuatare vutuifua fekuki ki he tau retio teknikare kolisa te to mo tua fahoa meria lau manu na heni foku mo atelaite ka ola tau kau fatahe polokalama Fakafetái ka koni kakato e fahoa me kolisko Tupou ka mo mea